Saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ ngaˬ hui awˬ pon nawˬ fuiˍ teh taˍ laˇ ve hk'e le, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, bon lawˬ ve htaꞈ teˇ shiˉ le le shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ puiˉ kaꞈ ngaˬ hui hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ vuiˬ g'a yuˬ k'ai tuˬ ve liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ peuˬ ve htaꞈ tanˬ leh, k'awꞈ caˉ leh awˬ vuiˬ yuˬ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ piˇ tuˬ leh, mehˆ hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ leh, naˍ paw g'a kaˇ leh teˇ geh hoˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo hto laˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le, chi teˇ hkui teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ ve awˬ yanˇ yoˬ le. K'o, saˍ laꞈ lonˉ lawˬ bon sheh k'ai leh bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Hello, kaˇ naˍ. Teˇ geh nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ e leh bon laˬ veuˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o, chi teˇ hkui lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ ve mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ lo k'o kaꞈ, mvuhˇ shawˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ awˬ hawˉ awˬ na chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ ve teˇ nyiˇ pawˆ hk'e pawˇ daꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ leh, bon lawˬ ve, chiˇ mvuh ve, lawˬ hkawˉ ve, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'awˇ shaˉ piˇ daꞈ ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ ve htaꞈ nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui daꞈ jaˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui zuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ ve nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ leh, nawˬ htaꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ geh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'o daꞈ kehˬ ve shawˍ taˍ htawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tehˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ ve kanˉ te laˇ taˉ peuˬ ve pa taw, maˇ biˇ lawꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ kehˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve, biˇ lawꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi shuˍ daꞈ tuˬ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw kaꞈ bon jaˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chaw ceuˬ chaw yaˇ chi ma k'awˇ maꞈ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon bon jaˇ ve. Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'eun laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ htawˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ lehˬ teˇ huˍ tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, aˉ hpoꞈ aˉ loꞈ teˇ te tiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi ma k'awˇ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ ti chehˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ leh, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh g'a te laˬ chehˇ ve awˬ pon bon jaˇ. Jawˇ mawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ha k'aˉ ve awˬ hk'aw awˬ bon te laˇ tuˬ chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh teˇ geh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ bon lawˬ k'oˍ peu chiˇ mvuh ve bon hkawˇ na ve, awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ teˇ geh g'a hpawnˬ chiˇ mvuh chehˇ ve a hkaw-anˬ g'a ve pa taw bon jaˇ. รายการ chi teˇ maˬ, အစီအစဉ် chi teˇ maˬ, program chi teˇ maˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ te g'a hpehꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh te yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui te g'a hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, awˬ moˍ chi teˇ moˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ, taˍ kawˍ taˉ laˇ ve, kawˍ laˬ chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˬ chehˇ ve, uˉ peunˍ sheh k'ai chehˇ ve, အစီအစဉ် chi teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ hk'aˇ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ leh, awˬ hoˉ te sheh k'ai laˬ chehˇ ve nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ te g'a tuˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ dawˇ pawnˍ piˇ ve hk'e, yawˇ hui teˇ hpaˍ teˇ geh jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ leh g'a te laˬ chehˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ awˬ moˍ chi teˇ moˍ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ htaˇ htawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ve laiˉ g'aˇ ceh ceh, awˬ moˍ chi teˇ moˍ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ leh, teˇ shiˉ le le, teˇ ha pa le le, teˇ hk'awꞈ le le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve kanˉ chi htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ k'awꞈ caˉ ve bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ tuˬ hto laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ, Jawˇ mawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ mehˆ cuˇ hpawˇ lo chehˇ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ, yawˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ awˬ suhˍ caˆ peꞈ ve pa taw, ဆေးရုံ awˬ hk'aw lo k'ai leh, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw k'ai leh, saˍ laꞈ g'oˍ mawˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ nawꞈ nehˆ awˬ caˆ g'a hpeꞈ taˍ peuˬ. Jawˇ mawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hk'a hpaˍ taˍ ve awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ nawˬ maˇ shiˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ ceˬ yaˇ miˇ saˍ laꞈ ma chi teˇ g'aˇ htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ suhˍ kanˉ te cawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh uˉ nawꞈ nehˆ awˬ suhˍ caˆ kanˉ te ve pa taw, uˉ nawꞈ nehˆ awˬ caˆ hkanˍ maˇ g'aˇ leh, mawˉ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ maˇ hpeꞈ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh g'a hpeꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw hk'a dehꞈ hpeꞈ leh naˆ tsuhˇ gu taˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ gaˇ ve lehˬ, chi teˇ hk'ehꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ peuˬ. K'awꞈ caˉ leh uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ chaw yaˇ nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ sha lu ehˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ taˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve nawˬ ve awˬ ceˬ shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ awˬ pon, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ jaw maˇ shiˍ jaw htawˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui kuˬ leh hto laˇ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, nawˬ shiˍ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yuˬ ponˬ piˇ leh, dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon g'a leh, G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ miˇ chi ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ geh hto laˇ chehˇ htaˇ, nawˬ gu na-e laˇ tuˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˉ chehˇ ve htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon te laˇ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, naˍ maꞈ hk'aˆ lo chehˇ ve yaˇ miˇ ehˉ diˉ seˍ teˇ g'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ 11 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'o, kaˆ naˬ ve haw naˬ chiˆ naˬ ve pa taw, laˬ sho naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ ca gu la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'awˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, naˬ hpeuˆ ve, pawꞈ hpeuˆ ve, kaˆ naˬ chiˇ naˬ ve Peˍtruˆ ve awˬ pi, kaˆ naˬ cheꞈ naˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ taˉ ve hk'e, yaꞈ puiˉ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htawˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ leh jiˇ laˬ chehˇ htaˇ, yaˇ miˇ diˉ sheˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ, kaˆ naˬ cheꞈ naˬ haw naˬ chiˇ naˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha k'aˉ ve hk'aw gu na-e piˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ a jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, shuˉ pui hpawˇ lo chehˇ ve ceuˇ caˬ paˍ htaˇ hpehꞈ ve uˉ shaˍ moˍ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ chehˇ maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve awˬ hkawˇ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ve kanˉ vawˆ paˍ awˬ hoˉ lonˉ te caˉ hto laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a kaˇ g'a shiˍ ve yoˬ. Bon lawˬ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ htawˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ leh, ngaˬ hui bon lawˬ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ to paˍ htaˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh, ceuˇ cawˬ uˉ peunˍ ve, maˍ piˇ ve, sheh k'ai ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi htaꞈ yawˇ awˬ to puiˉ hpehꞈ ve hk'e chiˇ aꞈ leh te chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon piˇ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ k'awꞈ caˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ biˇ lawꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hk'a shuˍ, nawˬ geh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ piˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a tuˬ ve mvuhˇ naw ma ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, nawˬ a ve yaˇ paˍ uiˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpuˇ jaw mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh henˇ yuˬ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, shu maˍ piˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh henˇ jawˬ puiˉ ve pa taw, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ g'a leh G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ sheh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh uˉ peunˍ sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ a ve yaˇ paˍ uˉ shaˍ moˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Mehˉ lo chehˇ ve saˍ laꞈ liˇ taˉ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, uˉ nawˬ nehˆ caˆ peꞈ ve pa taw hpeꞈ leh, aˉ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ peuˬ. Nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve pa taw, yaꞈ nyi daꞈ la tuˬ, hpeꞈ leh hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ, aˉ hk'aw kaꞈ gaˬ taˍ peuˬ. Bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ aꞈ ve yaˇ paˍ uiˍ ve chi teˇ g'aˇ ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ caˆ teˇ maˬ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ leh, dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, dawˇ law taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon g'a leh, G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ aꞈ ve yaˇ paˍ mehˉ lo chehˇ ve uˉ liˇ taˉ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ htawˇ leh gu na-e piˇ tuˬ, chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw na yuˬ leh awˬ bon te laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh lawˬ gaˇ sheˍ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo zuhˇ hk'a dehꞈ hpaw laˇ chehˇ ve, leh teˇ hpawˇ lo a suhˍ suhˍ chi teˇ maˬ Facebook awˬ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ, laiˉ shoˍ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon ve awˬ pa uˉ yaˇ suhˉ caꞈ uiˍ meh ve aˬ puˍ chi teˇ g'aˇ htawˇ, a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve pa taw, teˇ hkui teˇ hkui chehˇ maˇ sha leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ g'a maˍ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yawˇ ve mehˆ shiˍ kaꞈ teˇ paˉ g'a hpeꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'aˉ laˇ ve awˬ bon pa taw, daꞈ la mawˬ la chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh laˬ tuˬ ve nyiˇ ha pa hk'e gaˬ k'o, teˇ hpawˇ mehˆ shiˍ g'a k'awꞈ hpeꞈ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, Aˬ puˍ chi teˇ g'aˇ awˬ to chehˇ sha piˇ, nyi ma ha lehˬ piˇ. Awˬ caˇ awˬ ma teˇ caˆ le le, awˬ muꞈ ku awˬ tcuhˉ, awˬ cawˇ paw teˇ ceuˬ le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha awˬ g'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, toˇ gaˬ yiˍ gaˬ, k'ai gaˬ laˬ gaˬ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ geh teˇ geh k'awꞈ caˉ leh, ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha bon naˍ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ti chi ti chehˇ ve yaꞈ puiˉ zuhˇ awˬ hk'aw lo loꞈ taˇ taˍ ve, nawˬ ve awˬ ceˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ loˍ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nyi ma dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma nyiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ aꞈ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon G'uiˬsha aꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw piˇ laˇ sheˍ. Covid-19 naˬ beuˬ lonˉ htaꞈ pa taw, naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ aꞈ g'a gaˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Hpu shi loˍ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ lawꞈ ve, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha aꞈ k'aˉ ve hk'aw piˇ laˇ tuˬ, chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ a jaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo hpehꞈ chehˇ ve Covid-19 naˬ beuˬ lonˉ chi, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve law k'o mehˉ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ nawˬ geh lawˬ hkawˉ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ leh k'awꞈ caˉ leh naˬ beuˬ chi cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ, gu na-e tuˬ ve naˆ tsuhˇ, juˆ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ, paw sha ve haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˬ zuhˆ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha aꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo bon naꞈ piˇ sheˍ. Bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve co co mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ ceˬ htaꞈ cuˇ leh g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ yoˬ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ gu taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uiˍ awˬ hk'oˆ lo, yawˇ gu taˍ hehˉ taˍ ve geh teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ yawˇ geh chehˇ piˇ leh, yawˇ k'oˆ ve yaw ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ leh, k'oˆ tcuh yaw tcuh ve hk'e hk'a dehꞈ yaw g'a hpehꞈ tuˬ, bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ law na chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ po co ha po k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a ve, nawˬ aꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, chi teˇ shiˉ teˇ geh ha lehˬ a k'a bon g'a lawˬ taˍ ve g'a chiˇ mvuh taˍ ve, hk'a shuˍ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le htaꞈ chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui peuˬ k'o k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ shiˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, hk'a ciˇ pehˍ ve k'a muiˬ hkawˇ a suhˍ seˍ htawˇ kaꞈ, ha lehˬ a k'a k'awꞈ caˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Heuˆ gaˇ leh bon lawˬ hkawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi leh g'aˇ peuˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh a shaꞈ tanˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha geh bon lawˬ bon hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyiˇ taw cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ le, Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 18, kaˇ naˉ ehˉ 20 te leh 21 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ tawˇ yaw taˍ ve hk'e g'a caˇ ve yoˬ. Nawˬ yaw taˍ ve tawˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, luˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ k'oˆ taˍ ve hk'e nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw le, nyiˇ taw teˇ taw. Chiˇ mvuh ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 118, kaˇ naˉ ehˉ 17 te leh 18 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a teꞈ chehˇ leh G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hehnˇ chaweh tcuhˍ yaˍ laˇ peuˬ ve htawˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ suh tcuh laˇ ve. Hk'e k'o, caˉ leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve le, saˍ laꞈ Beˍyaˍmenˍ yoˬ le, saˍ laꞈ Beˍyaˍmenˍ. Awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ yanˇ naˍ liꞈ awˬ pon G'uiˬsha geh htaꞈ k'awꞈ a piˇ shaˍ. Laꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˆ ngaˬ hui teˇ geh laˬ leh nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve hk'e le, ngaˬ k'oˆ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha laˬ leh ngaˬ ve mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ gaˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ yanˇ naˍ liꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, oˇ tehꞈ k'o, saˍ laꞈ kaꞈ maˇ heˆ, caˇ liꞈ kaꞈ maˇ heˆ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ aˉ nyiˇ taw te leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'awˇ lawˉ teˇ taw hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyiˇ taw teˇ taw hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ leh, biˇ taˉ peuˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui screen share te mawˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ kaˇ le naˍ. Mawˬ mehˍ, mawˬ mehˍ. Mawˬ daꞈ jaˇ, mawˬ daꞈ jaˇ. Chi g'awˇ lawˉ naˆ chi teˇ maˬ lehˬ, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ ve miˬguiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ ve keu laˇ ve hehˉ nyi hteuꞈ cawˬ ve le. Chaw mawˇ tiˇ a ve awˬ hk'e nawˬ nawˬ leh cawˬ ve chi, chi ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇ miˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ le. Hk'e k'o, chi lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ ve miˬguiˬ yoˬ. Suhˉ k'aꞈ maˇ cawˬ, suhˉ teˇ cehˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Shehˆ shiˍ tiˉ tiˉ lehˬ nawˬ nyi, chi htaꞈ yawˇ k'awꞈ hk'e te ve le. Hk'aˬ hk'e naˉ cuˇ caˇ leh hk'aˬ hk'e te ve le nawˬ nyi sheˍ. Aˉ tuˬ cawˬ ve, suhˉ cehˬ teˇ cehˬ maˇ cawˬ ve aꞈ, yawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te g'a ve, awˬ paˇ awˬ keu ngaˬ hui a shi htaˇ maˇ meuˇ awˬ hk'aw, awˬ paˇ awˬ keu suhˉ cehˬ lonˉ cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ te ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hk'e chi hiˉ nawˬ leh hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e te leh G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ ma naꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ aꞈ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma piˇ ve chi kaꞈ, chi awˬ meˆ sehˆ naˉ, shehˆ suhˆ maˇ cawˬ, teˇ chiˉ maˇ cawˬ ve yawˇ hk'e G'uiˬsha naꞈ piˇ leh, chi nyi chi hk'e cawˬ tawˆ ve nawˬ mawˬ jaw laˇ chi yawˇ greenhouse oˇ ve oˇ ve yehˬ awˬ hk'aw iˉ shiˍ ti leh awˬ hk'e yawˇ mvuhˇ miˬ awˬ te ve, nyi hk'e shiˍ nyiˉ te ve, awˬ hk'e te ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, shehˆ shiˍ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve cuˇ yiˍ piˇ a ve, nawˬ nyi chi htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ 2017 hk'awꞈ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai gaˬ k'ai-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ bon lawˬ ve G'uiˬsha geh, G'uiˬsha-oˬ, Awˬ ha hpu mehˆ shiˍ maˇ mawˬ puiˉ ve, Awˬ ha hpu naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve, ngaˬ nawˬ ve Holy Land k'ai ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ k'oˆ leh ngaˬ bon lawˬ bon lawˬ leh k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Jawˇdanˍ gaˬ ve teˇ haˉ ngaˬ hui haˉ leh ve, k'oˆ law teˇ haˉ haˉ ve, oˇ nyi kuiˬ ca nyi toˇ ve naˉ hk'e te leh nyiˇ haˉ teˇ haˉ gaˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ zuhꞈ maˆ ve naˍ, G'uiˬsha Awˬ ha hpu maˍ laˇ ve naˍ, k'oˆ maˇ hpehꞈ. Hk'e te leh ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tcuh laˇ ve le k'o, ngaˬ htaꞈ tawˇ tcuh laˇ ve, nawˬ maˇ chaw k'oˆ k'o g'aꞈ cawˇ yaˇ mehˍ k'o naˉ le, Laˇ huˍ kawˇ hk'aw k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shuˍ. Nawˬ G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ g'a k'oˆ piˇ tuˬ ve, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o boast, boast le, oˇ hk'e g'a te tuˬ ve k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve aꞈ, g'aꞈ cawˇ tuˬ ve, chaw g'a htoꞈ maˍ tuˬ ve k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ mvuhˇ shawˉ naꞈ gaˬ leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, ngaˬ hui k'ai ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ, aˉ nyi aˉ mehˍ G'uiˬsha mehˍ, ngaˬ bon lawˬ laˬ ve awˬ pa taw leh ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, yawˇ ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le naˍ, zuhꞈ maˆ hk'e le te leh, ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e, chi hk'e ngaˬ hui hoˇ le leh hk'e yeˇ seˍ chi te k'awꞈ k'ai naˉ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ haˉ gaˬ leh teˇ pawˆ zuhꞈ maˆ k'awꞈ maˇ ve yoˬ. Zuhꞈ maˆ k'awꞈ maˇ ve awˬ hk'aw hk'e te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui k'ai ve awˬ moˍ chi teˇ moˍ hk'e bon lawˬ ve ceˇ. Bon lawˬ a k'oˆ leh awˬ hk'e, bon leh bon lawˬ ve, bon lawˬ leh nyi leh awˬ yanˇ mawˇ chaweh ve awˬ hk'aw, chaw teˇ g'aˇ g'aꞈ bon maˇ lawˬ. Hk'e te leh ngaˬ hk'e ngaˬ awˬ paˇ chehˇ ve teˇ oˇ saˍ laꞈ oˇ ve htaꞈ na nyi k'oˆ ma, ngaˬ ve ceˇ cehˬ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ a shu nawˬ bon lawˬ cawˇ le k'oˆ leh ngaˬ hk'e te na nyi leh, hk'e te leh awˬ hk'e, nawˬ yuˬ bon lawˬ cawˇ ve hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ hk'e, ngaˬ bon lawˬ cawˇ ve k'oˆ leh ngaˬ bon lawˬ ve naˉ, bon lawˬ ve te leh bon lawˬ peuˬ leh k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ law. Ngaˬ ve ceˇ cehˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ law. Hk'e leh ngaˬ na piˇ ve, nawˬ chaw chi teˇ hk'aw hk'e k'ai ve le k'oˆ piˇ leh, nawˬ bon lawˬ tcuh ve kaꞈ, bon lawˬ ve maˇ lawˬ puiˉ leh shu shaw hpawˇ tawˆ e ve yoˬ hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh, ngaˬ oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai a leh k'awꞈ la htaˇ, ngaˬ g'a puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha chi ngaˬ tcuh laˇ ve yoˬ hehˉ, ngaˬ k'oˆ tcuh laˇ ve yoˬ hehˉ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ yawˇ te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ la leh chehˇ a leh, chaw yaˇ hpehꞈ ve hk'e le le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve awˬ hk'aw teꞈ chiˉ g'a maˇ cawˬ ve awˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma ca k'oˆ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ tuˬ le naˍ k'oˆ leh, teˇ nyi nyiˇ nyi, teˇ nyi ha pa nyiˇ ha pa te leh hiˉ ha pa peuˬ sheˍ. Hiˉ ha pa peuˬ sheˍ leh awˬ hk'e, ngaˬ g'a Yawˇnaˆ hk'e le G'uiˬsha te tcuh laˇ ve maˇ te leh, teˇ pawˆ lehˬ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, chi ve lehˬ ngaˬ yehˬ yoˬ. Yehˬ chi hk'a mvuh ve shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw awˬ ha tawˍ keu laˇ ve, chi awˬ hawˉ teˇ htaiꞈ cawˬ 10 peˍ mvuh ve, hk'e te leh chaw yehˬ miˉ hpeꞈ cawˬ k'o 12 peˍ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ leh ngaˬ chaw, ngaˬ ve yehˬ aꞈ ca shiˆ a dawˇ leh te leh, chaw ce leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'o, awˬ viˉ awˬ nyi, suh tehˬ ve, ngaˬ suh ve yoˬ mehˍ. Yehˬ aꞈ ce leh 13 peˍ ve yehˬ aꞈ ce leh awˬ hawˉ concrete tiˉ cawˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e ngaˬ miˇ ma k'oˆ la ve naˉ, mawꞈ k'aw hk'aw kaꞈ awˬ hpfuhˇ teˇ hk'a peu-eˬ awˬ tawˆ leh shaˉ kaꞈ maˇ g'awˬ puiˉ-oˬ leh, chaw ce chaw suh hpehꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e htaˇ awˬ hk'e ambulance kaꞈ nyiˇ hkeh hk'e leh oˇ ve aˬ miˍ shiˉ paˍ ve kaˇ teˇ hkeh kaˇ shehˆ hk'a leh laˬ leh awˬ hk'e, chaw ngaˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ chi awˬ yawˇ hui chaw ngaˇ g'aˇ taˆ leh awˬ hk'e oˇ hk'e te keu leh shiˉ awˬ hk'aw g'a keu laˇ ve, chi awˬ teˇ caˉ teˇ caˉ shiˍ tuˬ ve maꞈ ta oˇ ve yawˇ hui awˬ ha dawˇ a laˇ law, oˇ ve keu laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ shiˉ yoˬ k'ai kaꞈ hk'e shiˉ yoˬ gaˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Oˇ ve awˬ mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ liꞈ hk'e taˇ hpehꞈ ve ma. Hiˉ naˍ liꞈ breakfast caˇ peuˬ leh awˬ hk'e hpehꞈ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e chi laiˉ ceuˬ te leh shiˉ yoˬ k'ai leh, shiˉ yoˬ hk'a gaˬ ve, shiˉ yoˬ hk'aw gaˬ leh awˬ hk'e te kuiˬ te cawˇ ve brain scan k'oˆ ve teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ te nyi ve naˉ, oˇ nawˬ nehˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve naˍ k'oˆ leh hk'a dehꞈ te nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw suhˍ a ciˉ cawˬ ve le, suhˍ ve awˬ hoꞈ ha ciˉ cawˬ law k'oˆ ve k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ ve 120 kiˍ loˍ cawˬ ve, ngaˬ ve weight chi awˬ 120 kiˍ loˍ chaw teˇ g'aˇ chi awˬ 13 peˍ aꞈ, taˍ maˍ taˍ liˇ k'oˆ hpehˇ ce k'o hk'aˬ hk'e te le. Oˇ, suh ve naˉ, ngaˬ tiˉ k'o suh ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ leh ga laˇ leh ngaˬ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ nyiˇ naꞈ hk'e htaˇ gaˬ leh ngaˬ k'awꞈ nawˇ la lo shiˉ yoˬ chehˇ ve ngaˬ k'awꞈ nawˇ la leh, hk'e te ngaˬ miˇ ma ngaˬ na piˇ ngaˬ htaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e na piˇ leh Yawˇ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve aˬ, chi mvuh mvuh ce leh awˬ hk'e taˍ maˍ taˍ lehˉ hk'aw 12 peˍ 13 peˍ awˬ hk'aw ce la ve chaw teˇ g'aˇ, ngaˬ ve awˬ to aꞈ k'ehꞈ kuiˬ teˇ k'ehꞈ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, suhˍ tawˆ taˇ k'o k'ehꞈ kaꞈ maˇ k'ehꞈ. Hk'e te leh, chi awˬ G'uiˬsha ga laˇ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve maˇ heˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a ve. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ go ce ve maˇ mawˬ, yawˇ 80 kiˍ loˍ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ laꞈ sheh hteh ve, chi teˇ hkui hk'a gaˬ maˇ daꞈ sheˍ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la leh awˬ hk'e, ngaˬ awˬ G'uiˬsha te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ g'aꞈ cawˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ maˇ g'aꞈ cawˇ leh, ngaˬ Yawˇnaˆ hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'a peu-eˬ te puiˉ ve k'oˆ leh ca hpaw toˇ chehˇ leh, nawˬ maˇ k'oˆ puiˉ maˇ yaw puiˉ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ puiˉ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a yaw tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve heˆ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve yoˬ. Hk'e leh ngaˬ shiˍ la ve aˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve leh suh ve chi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, chaw miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ hkui teˇ sehˆ k'ai teˇ miˬ neˇ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui mehˉ k'ai suh k'ai puiˉ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ hk'e maˍ laˇ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Chi ngaˬ ve shinˉ yoˬ chehˇ ve, shinˉ yoˬ chehˇ htaˇ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve teꞈ ve suh ve chi lehˬ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ te tuˬ ve yawˇ kanˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ uˉ peunˍ maˍ, uˉ peunˍ paˍ te puiˉ ve chaw k'o uˉ peunˍ tuˬ ve, ceˇ caˬ saˍ laꞈ te puiˉ ve k'o ceˇ caˬ saˍ laꞈ te tuˬ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve chaw k'o shu htaꞈ ga piˇ puiˉ tuˬ ve, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ k'o liꞈ maˍ tuˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ yawˇ kanˉ piˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ awˬ g'aˇ shaˉ pehˍ laˇ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ awˬ to hpehꞈ taˍ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw leh nawˬ 13 peˍ ce la ve ngaˬ taˍ maˍ taˍ lehˉ hk'aw hpehˇ ce piˇ-a k'o, g'aˇ u hpehˇ ce hk'e k'ai cawˇ ve, k'ehꞈ kuiˬ g'a maˇ cawˬ, suhˍ taˇ k'oˆ k'ehꞈ g'a maˇ k'ehꞈ. G'uiˬsha awˬ bon yoˬ le, teˇ g'aˇ le le, chi ve ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, nyiˇ taw teˇ taw caˇ liꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a. Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˉ naˆ 10, kaˉ naˆ 20, 21 k'oˆ taˍ hk'e le, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ dawˇ leh k'oˆ taˍ ve hk'e g'a caˇ ve yoˬ ce. Nawˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ teꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, luˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, te laˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ k'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ liꞈ awˬ hk'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ hkui, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ mehˍ. Hk'e yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le shiˍ-a le, ngaˬ hui Yaˍkoˆ leh Iˉsawˇ, Iˉcaˆ chi mawˇ jaˇ-oˬ leh yawˇ hk'e, yawˇ yaˇ awˬ shinˉ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ shinˉ piˇ gaˇ ve k'oˆ ve htaˇ, yawˇ yaˇ paˍ Iˉsawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ kaꞈ mawˇ laˇ jaˇ-oˬ, mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ moˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ shinˉ pehꞈ laˇ, maˇ pehꞈ laˇ sheˍ htaˇ nawˬ heh puiˉ hk'aw k'ai leh awˬ hk'e, heh puiˉ hk'aw ve shaˍ teˇ bawˆ laˇ leh ngaˬ htaꞈ awˬ chiˇ te laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ geh laꞈ, ngaˬ htaꞈ caˍ laˇ, ngaˬ bon shinˉ nawˬ naꞈ laˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ-a ve yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ a shu g'a kaˇ le k'oˆ k'o, yawˇ miˇ ma Reˍbeˍhkaˍ g'a kaˇ ve yoˬ. Reˍbeˍhkaˍ g'a kaˇ leh awˬ hk'e a ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o, yawˇ Yaˍkoˆ htaꞈ g'a tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ nawꞈ paˇ Iˉsawˇ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ-a te ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ maˇ g'a teꞈ htaˇ, nawˬ g'a tuˬ ve, nawˬ ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le te k'oˆ leh awˬ hk'e, yawˬ ehˉ yuˬ laˬ tuˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Yaˍkoˆ chi awˬ, yawˇ awˬ e ve a sheˍ sheˍ aꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh Yaˍkoˆ chi shiˍ ve, chi Yaˍkoˆ yawˇ tawˇ yaw ve, chi awˬ hawˉ chi nyi Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 27, 13. Yawˇ ngaˬ htaꞈ shoˆ nyi leh ngaˬ heˍ ve g'a shiˍ ve k'o, awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve aꞈ kehˉ hkeu ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ awˬ e aꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ awˬ e aꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ awˬ e hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, yawˇ ve awˬ e k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, hkeu ve oˇ ve ngaˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ lehˬ chi beuꞈ ngaˬ k'oˆ ve hk'e te leh, aˉ chiˇ ehˉ teˇ hpaˍ ca yuˬ feu laˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shaˍ le. Yawˇ awˬ e haꞈ jaˇ ve pa taw, Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ shinˉ g'a tcuh gaˇ leh ca te ve yoˬ. Yaˍkoˆ awˬ pa shiˍ k'o hkeu la ve htaꞈ dawˇ haˍ ve. Hk'e te Reˍbeˍkaˍ chi awˬ hkeu la ve oˇ ve, nawˬ hk'oˆ taˇ gaˬ piˇ, ngaˬ hk'oˆ gaˬ laˇ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ e teˇ g'uiˬ lehˬ ngaˬ hui aꞈ kehˉ chi ve k'o lehˬ ngaˬ hui aꞈ kehˉ shiˍ ve naˉ le. Yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ shinˉ g'a gaˇ leh te piˇ-a ve, yawˇ hk'e te piˇ-a ve htaꞈ pa taw, Yaˍkoˆ chi awˬ g'a hpaweh ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ Reˍbeˍkaˍ chi yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ yaˇ paˍ chi htaꞈ teˇ co-e suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ maˇ k'awꞈ g'a mawˬ-a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi lehˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tehꞈ laˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e te leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh leh suhˉ jehˬ ve tuˬ ve, yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ ve suhˉ jehˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngeh chaweh ve g'a k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ chaˍ nyi leh suhˉ jehˬ tuˬ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ ca maˇ g'a. Hk'e htaꞈ pa taw, Heˍroˆ te leh Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ venˇbaˆ ca maˇ g'a, hpehˇ gaˇ ve yoˬ. Hpehˇ gaˇ htawˇ chaw ve, chaw yaˇ ve awˬ moˍ lonˉ te leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ ve hk'e le te g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Chi Maꞈhtehˍ ka naˆ 27, 24, 25 lo k'oˆ taˍ ve le. Chaw chi teˇ g'aˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ taˇ gaˬ la piˇ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ ca maˇ g'a, venˇbaˆ maˇ cawˬ, yawˇ hpehˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ htaꞈ pa taw leh te maˇ g'a ce. Oˇ htaˇ chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui leh ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ hkui. Yaꞈ hk'aˇ, chi nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui hkanˍ yuˬ ve, yawˇ hui tawˇ htaꞈ yawˇ hui hkanˍ yuˬ ve, chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, 1939 hk'awꞈ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve chaw chi 16.6 laˬ cawˬ ve. ဒုတိယကမ္ဘာစစ် 1939 leh 45 hk'awꞈ htaˇ, yawˇ ve chaw 6 laˬ hkawehˇ dawˆ pehˍ ve suh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ yawˇ hui tawˆ la htaˇ, 605 moˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ leuˉ ceh teˇ hk'awꞈ naˉ shehˆ maˇ g'a meuˍ tawˆ la ve aꞈ kehˉ, aˬ laˬ hk'e 10 pun yawˇ hui g'a suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma te le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui, yawˇ hui tawˇ te leh yawˇ hui hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ g'a suh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ. Yawˇ leuˆ yuˬ a ve chaw htaꞈ awˬ bon shiˉ hk'aˬ htaˇ g'a piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw, Juˇ k'o Juˇ chaw naˉ le, Juˇ chaw chi awˬ chi teˇ hkui 2021 hk'awꞈ htaˇ, 15.2, 15.2 laˬ cawˬ ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ Juˇ chaw chi awˬ 15.2 laˬ 2021 hk'awꞈ htaˇ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw 8 laˬ hpaˆ chehˇ ve, hk'e te awˬ kaˍ awˬ nu ve Juˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e Aˍmeˍriˆkaˍ, Canada, England, ပြင်သစ်, aˬ naˆ uˉ yawˇ paˆ mvuhˇmiˬ chi teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw chehˇ ve, anˇ tuˬ uiˍ ve ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Nobel Prize, Nobel k'oˆ ve Prize le teˇ g'aˇ le shaˍ. Dawˬ Awˬ saˇ suˆ ceuˬ g'a jaw ve Nobel Peace Prize laiˉ ceuˬ ve chi aꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi-oˬ. 2021 hk'awꞈ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ ve chaw chi 7.9 billion, suhˍ aˬ laˬ hk'e 8,000 lanˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. Aˬ shehˉ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 15.2 laiˬ cawˬ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve chaw 0.012% ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ hk'aw hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ Nobel Peace meh naw Nobel ve Prize g'a ve chaw 20% chi Juˇ g'a ve, G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw g'a ve chaw hk'e miˬguiˬ hk'oˆ chaw ve 0.12% tiˉ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, chaw teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hpfuhˇ taˍ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve Nobel k'oˆ ve chi 20% Juˇ tiˉ g'a taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ. Yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ ve, aˬ shehˉ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ maˍ laˇ taˍ ve le. Taiˇ kaˍ deˇ awˬ hk'aw ti a ve nyi ngaˬ hui awˬ geh awˬ miˬ shaˍ daꞈ jaˇ k'oˆ ve ti a ve yawˇ hui ve shehˇ shiˍ hk'aw ti a ve aꞈ maˇ ca g'aꞈ miˇ taˍ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ leh, awˬ shinˉ awˬ bon awˬ shinˉ g'aˇ hteꞈ naꞈ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ suhˉ G'uiˬsha geh lo awˬ bon awˬ shinˉ hkanˍ caˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ chehˇ ve hk'e le. Yaꞈ puiˉ, chi awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ leh meuˇ awˬ tcuhˆ nyiˇ maˬ ngaˬ hui yuˬ a nyi le. Naˍ baꞈ teˇ, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi teˇ shaˍ shiˆ swa G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te loˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ, tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ chawˇ chawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yaw ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui aˬ shehˉ htaˇ oˇ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui a shu yawˇ tawˇ yaw ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui tawˇ teˇ hpaˍ maˇ yaw sheˍ htaˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a tawˆ e tuˬ, ngaˬ hui tawˆ e peuˬ ve tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh maˇ g'a ve hk'e le, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi tawˇ yaw daꞈ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ mui daꞈ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yaw kuiˬ yaw chawˇ ve awˬ cheuˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, a shu mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, yawˆ yan ve awˬ hkawˇ htaꞈ yaw puiˉ tuˬ, yaꞈ puiˉ aˆ ngaˬ hui caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui yawˇ hui maˇ daꞈ ve yawˇ hui mawꞈ k'aw htaꞈ yawˇ hui hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ lawn g'a shiˍ hk'e le, Reˍbeˍkaˍ htawˇ yawˇ G'uiˬsha maˇ hkui kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha teꞈ chiˉ maˇ te k'oˆ g'a htaˇ htawˇ, a shu yawˇ tawˇ htaꞈ pa taw leh a shu yawˇ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, shu hkanˍ yuˬ aˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ e ve chaw tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ k'oˆ ve yaw ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ k'oˆ puiˉ yaw puiˉ tuˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ a veuˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ co co k'awꞈ naꞈ piˇ le-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon hkawˇ htawˇ g'a kaˇ k'ai peuˬ leh hk'e k'o caˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui te k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw leh k'awꞈ suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ iˉ caˆ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ law k'o, hkawꞈ naˍ liꞈ hkawehˇ te leh awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇ miˬ law k'o, aˬ yawˇ tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ ti chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ shiˉ le le ngaˬ hui te k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Shaˍ teˇ shaˍ law k'o, ngaˬ hui awˬ ha ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ hk'e teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve pa taw bon uiˍ jaˇ. Gaˬ la ve awˬ hoˉ naꞈ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui awˬ vuiˬ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le ngaˬ hui chi hk'e le teˇ geh bon lawˬ peuˬ hk'aˬ nawˉ law k'o, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui teˇ geh k'oˆ daꞈ teh taˍ peuˬ ve hk'e le, hk'a ciˇ pehˍ k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ caˉ leh ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ teˇ haˉ le le ngaˬ hui shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ haˉ law k'o naˉ le le, ma mvuhˇ miˬ hpawˇ law k'o shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ haˉ, meuˇ htaiˇ law k'o kaꞈ shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ haˉ, awˬ yanˇ naˍ liꞈ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ leh, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, bon lawˬ ve chi teˇ pehˆ peuˬ law htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a ciˇ pehˍ k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ la leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ k'o kaꞈ chi hk'e te nawˬ hui htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ ti chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ paw sheh k'ai laˇ ve, ngaˬ hui meuˇ hk'awˇ meuˇ paˍ htaꞈ taˍ veu leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha geh lo bon peu daꞈ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ lawˬ yuˬ laˇ ve leh, leuˉ law k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ caˉ te leh pehˬ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui shaˍ lonˉ uˉ peˬ yehˬ miˬ htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui caˉ leh shawˉ teˇ shiˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ, shaˍ laꞈ uˉ zeˇ mawˬ yawˇ caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ daꞈ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha bon coˇ coˇ naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve chaw awˬ meh htaꞈ a ciˉ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve, shawˉ pawˍ teˇ shiˉ awˬ 17 nyi 10 ha pa 2021 hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Meuˇ hk'awˇ meuˇ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ ma iˍ hkawˇ North Carolina chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o Praise and Worship liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ chi maˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve shaˍ laꞈ mawˇ liˇ leh awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ tanˍ hpaw bon lawˬ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o bon lawˬ tuˬ awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve lehˬ, Aˍronˍ hteˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ Star hk'aw liꞈ hkawˇ k'a ve laꞈ shawˍ g'a taˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ teˇ shiˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ ve htaꞈ shaˍ laꞈ iˉ caˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e nyi g'aˇ teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve Naˍdaꞈ LMC awˬ moˍ yaˇ hk'aw ve hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, Reverend Shaˍlonˉ Suˍraˆ Deˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ leˇ ve ประธาน lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ bon hkawˇ yaw leh shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ ma Fehˇliˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ le hkawˇ yehˬ k'a ve chi ve htaꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ Naˍhkaˇraˍ leh Caˍhkaˇriˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ bon shiˉ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ Shaˍlonˉ Anˍdrehˍ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve bon maˍ paˍ awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ htawˇ kaꞈ hk'e k'o caˉ leh liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon ve yehˬ k'a yoˬ. Saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon ve yehˬ k'a yoˬ mehˍ. htaˇ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ. Yawˇ Yaˇ hpu htaꞈ peuˬ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ loˍ. Yawˇ yaˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ jaˇ. Yawˇ Yaˇ hpu htaꞈ peuˬ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ loˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ bon suhˉ hkanˍ yuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Leh hk'e k'o chi teˇ hkui bon suhˉ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ Aˬ moˆ yoˬ le. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha k'aˉ hpehˇ ve bon, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve bon leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve chehˇ ha cawˬ sha ve, cawˇ daꞈ awˬ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co gawˬ leh awˬ bon awˬ shinˉ awˬ ceuˬ oˇ ve biˇ piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ.